Dans un paisible village niché entre collines et arbres majestueux vivait une jeune femme nommée Zora. Elle était connue dans le monde entier pour sa beauté, sa gentillesse et sa grâce. Avec ses yeux aussi brillants que le soleil matinal et son cœur aussi pur que les rivières qui traversent le village, beaucoup l'admiraient, mais elle nourrissait un désir secret que personne ne pouvait voir. La famille de Zora était l'une des plus respectées du village et, comme le voulait la tradition, son mariage avait été arrangé dès son enfance. Son père, homme d'honneur et respectueux des traditions, avait depuis longtemps promis sa main à Kholed, le fils du chef du village. Kholed était connu pour sa richesse et son statut, mais le cœur de Zora ne battait pas pour lui. En fait, elle lui avait à peine adressé la parole, hormis quelques salutations formelles, et chaque fois qu'elle le voyait, un sentiment de malaise s'emparait d'elle. Kholed était une silhouette grande et imposante. Sa présence attirait l'attention, et il avait toujours été vénéré au village pour ses qualités de meneur. Mais Zora ne ressentait ni la joie ni l'excitation que les autres jeunes femmes du village enviaient. Pour elle, épouser Kholed était un grand privilège, un moyen de s'assurer un avenir prospère. Pourtant, Zora aspirait à quelque chose de plus. Elle voulait se marier non par devoir ou par statut, mais par amour, un amour qui émouvissait son âme, enflammait son esprit et emplissait son cœur de joie. Le jour de son mariage approchait à chaque fils qui disparaissait, mais Zora sentait son esprit suffoqué sous le poids des attentes. Au plus profond d'elle, un désir de plus grand chose la rongeait. Dans son monde, l'amour n'était pas une quête. C'était une chose arrangée, décidée par les anciens, guidée par la tradition, et destinée à assurer la sécurité et l'harmonie sociale. À mesure que les préparatifs du mariage s'intensifiaient, le malaise de Zora s'intensifiait. Le village était en effervescence. Les femmes travaillaient sans relâche à la préparation des plus beaux vêtements et décorations pour la cérémonie, tandis que les hommes discutaient de l'union de deux puissantes familles. La famille de Kholed n'a pas lésiné sur les moyens pour faire de ce mariage un événement grandiose. La dot avait été payée en or, du bétail et des étoffes raffinées avaient été échangés entre les familles, consolidant ainsi l'accord. Mais le cœur de Zora ne se laissait pas influencer par la richesse étincelante ni par la promesse d'une vie confortable. Sa mère, Mora, remarqua l'ombre qui passa sur les yeux autrefois brillants de sa fille, mais la nia à de simples inquiétudes. Après tout, elle avait connu le même sort en épousant le père de Zora. Mora avait appris à accepter son rôle d'épouse et elle était convaincue que Zora, elle aussi, finirait par s'habituer à ses devoirs d'épouse envers Kholed. Le mariage n'est pas toujours une question d'amour, ma fille, lui avait dit Mora un soir, assis au coin du feu. C'est une question de responsabilité et de respect. L'amour grandit avec le temps, à mesure que vous apprenez à connaître votre mari. Vous apprendrez à prendre soin de lui. Zora, cependant, ne partageait pas le stoïcisme de sa mère. Elle savait que sa mère était bien intentionnée, mais elle ne parvenait pas à se défaire du sentiment que la vie ne se résumait pas à un simple devoir. Dans ces moments de solitude, elle luttait contre l'idée d'abandonner tout ce qu'elle avait connu. Pouvait-elle vraiment choisir une autre voie, ou était-elle destinée à suivre les traces tracées devant elle? Chaque nuit, le poids de son mariage imminent pesait sur sa poitrine, lui rendant la respiration difficile. Ses rêves étaient remplis d'images d'elle marchant vers l'autel, un sourire sans vie au visage, entourée de personnes qu'elle ne reconnaissait pas. Chaque matin, elle se réveillait avec un sentiment d'angoisse grandissant. Une nuit, incapable de dormir, Zora s'aventura dans la nuit éclairée par la lune. Le village était silencieux, à l'exception du bruissement des feuilles et du murmure lointain de la rivière. Elle marcha sans but jusqu'à ce qu'elle se retrouve au bord de la rivière, l'endroit où elle se rendait souvent pour se changer les idées. Debout, contemplant son reflet dans l'eau, ses pensées tourbillonnaient d'incertitude et de confusion. Comment pouvait-elle défier sa famille? Comment pouvait-elle supporter de vivre sans amour? Alors que ses pensées la consumaient, une voix murmura derrière elle. « Pourquoi as-tu l'air si troublée, Zora ?» Surprise, elle se retourna et vit une silhouette enveloppée de ténèbres. Alors qu'il s'approchait, la lumière de la lune révéla un jeune homme au visage bienveillant et au regard profond de compréhension. Il s'appelait Romy, un voyageur récemment arrivé au village. Il ne ressemblait pas aux autres hommes qu'elle avait connus, il y avait quelque chose de différent chez lui, quelque chose qui la touchait d'une manière qu'elle ne pouvait expliquer. Zora avait déjà vu Romy au village, mais il ne s'était jamais adressé la parole. Son arrivée avait fait grand bruit parmi les villageois. C'était un vagabond, un étranger, mais ses manières étaient douces et il gagna rapidement la confiance des villageois. Romy accompagnait souvent les villageois, les aidant autant qu'il le pouvait, et sa gentillesse ne passait pas inaperçue.
Mais ce qui frappait le plus Zora, c'était son attitude, non pas avec l'arrogance d'un avide de pouvoir, mais avec la confiance tranquille d'un homme qui connaissait son cœur. « Je ne suis pas troublé, » répondit Zora, même si sa voix la trahissait. Romy sourit doucement. « Tes yeux racontent une autre histoire. » Zora hésita, incertaine de l'envie qui l'envahissait de se confier à cet inconnu. Mais à mesure que la nuit avançait et que la conversation s'écoulait, elle se surprit à se confier. Elle parla du mariage arrangé, de sa peur de se perdre et de son profond désir d'un amour qui enflammerait son âme. Romy l'écoutait attentivement, son regard ne quittant jamais le sien. « Pourquoi épouser quelqu'un qu'on n'aime pas ?» demanda-t-il d'une voix douce mais ferme. « C'est la tradition, » dit Zora, même si ses mots sonnaient creux. « C'est ce qu'attend ma famille. »« Mais à quoi t'attends-tu, Zora ? Que te dit ton cœur ?» Un instant, Zora resta silencieuse, réfléchissant à ses paroles. Que lui disait son cœur? À cet instant, sous le clair de lune et le fleuve paisible, elle savait. Son cœur aspirait à la liberté. Son cœur aspirait à l'amour, au véritable amour. Et pour la première fois, elle sentit que l'amour était peut-être là, juste devant elle. Au cours des jours suivants, Zora et Romy trouvèrent d'autres occasions de se parler. Leur conversation était toujours brève, des moments volés, quand personne d'autre n'était là pour les voir. Mais à chaque rencontre, Zora sentait son lien avec Romy s'approfondir. Il lui parlait non seulement comme à une femme liée par son devoir, mais comme à une personne, quelqu'un avec ses propres rêves et désirs. Sa présence la faisait se sentir vivante, et elle se surprit à attendre avec impatience leur prochaine rencontre. Mais le mariage approchait de plus en plus, et la pression familiale s'intensifiait. Le père de Zora avait commencé à remarquer sa réticence et l'avait confrontée à ce sujet. « Zora, dit-il un soir, la voix tournée vers lui, ne comprends-tu pas l'importance de ce mariage ? Il ne s'agit pas que de toi. Il s'agit de notre famille, de notre village. Khaled prendra soin de toi, et avec le temps, tu apprendras à être heureuse. » Zora baissa la tête, le cœur lourd sous le poids de l'attente. Comment expliquer à son père que son bonheur ne résidait pas uniquement dans le devoir? Elle savait qu'il ne comprendrait jamais. C'était un homme de tradition, et pour lui, l'amour était secondaire par rapport à la responsabilité. Les jours passèrent, et Zora ne cessait de penser à Romy et à la question qu'il lui avait posée. À mesure que le jour du mariage approchait, le poids de sa décision s'alourdissait. Elle savait ce qu'on attendait d'elle, mais elle savait aussi que suivre la tradition signifierait une vie sans l'amour qu'elle désirait tant. À la veille de son mariage, Zora fit un choix, elle n'épouserait pas Khaled. Elle ne le pouvait pas. Cette nuit-là, à la faveur de l'obscurité, Zora prépara un petit sac contenant l'essentiel. Son cœur battait la chamade, la peur et l'excitation la submergeant lorsqu'elle quitta la propriété familiale, laissant derrière elle sa maison, sa famille et la vie qui avait été planifiée pour elle depuis sa naissance. Elle se dirigea vers la sortie du village, où elle savait que Romy l'attendrait. Ils n'avaient pas prévu de se rencontrer, mais au fond d'elle-même, elle était certaine qu'il serait là. Et elle avait raison. Alors qu'elle atteignait le vieil arbre au bord de la rivière, il se tenait là, le visage illuminé par la douce lueur de la lune. « Tu es venu ?» dit Romy d'une voix emplie d'un étonnement discret. « Je ne pouvais pas rester » répondit Zora d'une voix tremblante d'émotion. « Je veux trouver l'amour, Romy. Le véritable amour. Et je crois que je l'ai trouvé avec toi. » Romy prit ses mains dans les siennes, son regard scrutant les siennes. « Tu es sûre, Zora ? Ce ne sera pas facile. Quitter sa famille, défier la tradition, ce sera un défi de taille. » Zora hocha la tête, résolue. « Je sais. Mais je préfère affronter l'inconnu avec amour plutôt que de vivre une vie empreinte de devoirs et de regrets. » Zora et Romy quittèrent le village ensemble cette nuit-là. Leur voyage fut long et difficile, s'aventurant en terres inconnues. Ils traversèrent des forêts denses, de larges rivières et de vastes plaines, laissant loin derrière eux les paysages familiers de leur village. Zora regardait souvent en arrière, se demandant si sa famille avait déjà découvert son absence, et ce qu'elle en penserait. Elle savait que ses actes avaient provoqué un grand scandale, mais elle ne pouvait regretter sa décision. Le voyage n'était pas facile. Ils voyageaient à pied pendant des jours, souvent avec peu de nourriture et d'abri. Le soir, ils se blottissaient les uns contre les autres sous les étoiles, partageant leurs histoires de passé et leurs rêves d'avenir. La présence de Romy procurait à Zora un réconfort qu'elle n'avait jamais éprouvé auparavant. Son rire lui remplissait le cœur de chaleur,
et sa force la rassurait, même en pleine nature. Pourtant, il y avait des moments de doute. Zora se demandait souvent si elle avait fait le bon choix. Sa famille lui manquait, le côté familier du village lui manquait. Il y avait des jours où la dureté du voyage lui semblait insurmontable, et elle se demandait si elle avait été stupide de quitter une vie confortable pour un avenir incertain. Mais alors, Romy lui souriait, ou lui racontait une autre histoire de voyage, et ses craintes s'évanouissaient. Elle savait qu'elle avait fait le bon choix. L'amour, avait-elle compris, n'était pas une question de commodité ou de confort. Il s'agissait de trouver quelqu'un qui faisait vibrer votre cœur, quelqu'un qui vous voyait tel que vous étiez vraiment. Un soir, après plusieurs jours de voyage, Zora et Romy tombèrent sur un petit village isolé, niché au cœur de la forêt. Épuisés et affamés, ils espéraient trouver un abri et de la nourriture. À leur approche, ils furent accueillis par une vieille femme nommée Zé. Elle était fragile mais sage, avec des yeux qui semblaient lire au plus profond de l'âme. Zé leur offrit à manger et un endroit où se reposer, mais, assis autour du feu, elle commença à parler de choses étranges, du destin, de la destinée et des conséquences de la transgression des traditions. « Vous cherchez l'amour », disait d'une voix basse et rauque. Mais l'amour a un prix. Le chemin que tu as choisi te mènera à une grande joie, mais aussi à une grande tristesse. Zora sentit un frisson lui parcourir l'échine. Que veux-tu dire? Les yeux de Zé la transpercèrent. Tu as défié les dieux de ton village, mon enfant. Ils ne laisseront pas tes actes impunis. Tu dois être prête à assumer les conséquences de tes choix. Romy, sentant la peur de Zora, resserra sa prise sur sa main. Nous sommes prêtes, dit-il fermement. Nous ferons face à tout ce qui nous attend. Mais Zé se contenta de sourire, un sourire empli à la fois de pitié et de compréhension. Soyez prudents, les jeunes. Les dieux n'oublient pas. Zora et Romy quittèrent le village le lendemain matin, mais les paroles de Zé résonnèrent entre eux. Tandis qu'ils avançaient, d'étranges événements commencèrent à se produire. Le temps, autrefois calme, devint violent, avec des tempêtes surgies de nulle part. Les rivières autrefois peu profondes se remplirent de courants dangereux, rendant leur traversée quasiment impossible. Les animaux sauvages, habituellement méfiants envers les humains, commencèrent à se comporter de manière erratique, comme poussés par une force invisible. Zora ne pouvait s'empêcher de se demander si la prophétie de Zé se réalisait. Avait-il réellement irrité les dieux? Et si oui, comment pourrait-il espérer surmonter les épreuves qui les attendaient? Une nuit, alors qu'ils se blottissaient l'un contre l'autre sous un affleurement rocheux, Romy se tourna vers Zora, le regard empli de détermination. Quoi qu'il arrive, Zora, je ne te quitterai pas. Nous avons choisi ce chemin ensemble, et nous le parcourons ensemble. Crois-tu encore en notre amour? Zora, bien qu'effrayée par les événements étranges qui les entouraient, savait au fond d'elle que son amour pour Romy n'avait fait que s'approfondir. Elle hocha la tête d'une voix assurée. Je crois en nous, Romy. Peu importe ce que les dieux nous réservent, je crois que nous pouvons y faire face. Leur détermination fut bientôt mise à rude épreuve. Des semaines s'étaient écoulées depuis que Zora et Romy avaient fui le village, mais elles ne pouvaient échapper au regard de ceux qui les cherchaient. Khaled, furieux d'avoir été abandonné le jour de son mariage, était parti à sa recherche. Il les avait traqués à travers forêts, rivières et vastes terres, poussés par la colère et le besoin de vengeance. Un jour, alors que Zora et Romy traversaient une forêt dense, Khaled apparut devant eux, entouré de plusieurs hommes du village. Ses yeux brûlaient de rage tandis qu'il les affrontait. « Tu croyais pouvoir me fuir, Zora ?» cracha Khaled, la voix pleine de mépris. Le cœur de Zora s'emballa tandis qu'elle serrait la main de Romy, sentant le poids de l'instant peser sur elle. Elle savait que ce jour arriverait peut-être, mais elle n'avait jamais imaginé l'intensité de la colère de Khaled ni la haine brûlante dans son regard. « Khaled, je n'ai jamais voulu te faire de mal, » dit Zora d'une voix ferme mais la peur palpable. « Mais je ne pouvais pas t'épouser. J'ai dû écouter mon cœur. »« Ton cœur ?» ricana Khaled. « Ton cœur ne vaut rien. Tu m'as humilié, Zora. Tu as humilié ma famille. Tu as déshonoré notre village, et pourquoi? Pour lui. » Il pointa un doigt tremblant vers Romy. Romy s'avança, la mâchoire serrée par la colère, mais la voix calme. Zora n'est pas une possession, Khaled. Elle mérite de choisir sa propre voie, sa propre vie et son propre amour. Tu ne peux pas la forcer à t'épouser. Le visage de Khaled se tordit de rage. Je devrais te tuer sur place, grogna-t-il,
la main posée sur la poignée de son épée. Mais les dieux m'ont réservé un châtiment plus cruel. Tu retourneras au village, Zora. Tu m'épouseras, et si tu refuses, je ferai en sorte que la vie de Romy soit un cauchemar. Le sang de Zora se glaça devant la menace de Khaled, et elle jeta un coup d'œil à Romy, qui se tenait fermement à ses côtés. Elle connaissait le pouvoir de Khaled au village, son influence, sa richesse et ses relations. S'il revenait, Khaled pourrait leur rendre la vie insupportable. Elle serait piégée dans un mariage sans amour, et Romy serait traquée, sa vie à jamais menacée. Mais alors, quelque chose au plus profond de Zora s'éveilla, une force qu'elle ignorait posséder. Elle avait déjà choisi sa liberté, et elle la choisirait à nouveau. Non, dit Zora fermement, se surprenant elle-même par la force de sa voix. Je ne reviendrai pas avec toi, Khaled. Je ne t'épouserai pas. Les yeux de Khaled brillèrent d'incrédulité. Que as-tu dit? Zora s'avança, soutenant son regard sans crainte. J'ai dit non. J'ai choisi Romy. Je choisis l'amour. Tu ne peux pas me contrôler, Khaled, et je ne serai pas un pion dans ton jeu d'orgueil. Le visage de Khaled s'assombrit, sa main serrant encore plus fort la poignée de son épée. Pendant un instant, il sembla qu'il allait le dessiner, mais soudain, quelque chose d'inattendu se produisit. Dans l'ombre de la forêt, une douce lumière jaillit, et la silhouette de la vieille femme, Zoé, apparut, le regard empli de sagesse et de calme. Les dieux nous observent, dit-il d'une voix qui résonna à travers les arbres. Et ils ont vu les choix que vous avez tous faits. Khaled, ta fierté t'a conduit jusqu'ici, mais sache que l'amour ne se force pas. Tu ne peux pas plier la volonté de quelqu'un à la tienne. Si tu continues sur cette voie, tu perdras bien plus que Zora. Khaled hésita, le visage mêlé de confusion et de frustration. De quoi parles-tu, vieille femme? Le regard de Zoé s'adoucit en regardant Zora et Romy. Zora, tu as choisi la voie de l'amour, et pour cela, tu devras affronter de nombreux défis. Mais ton amour est pur, et les dieux honorent ceux qui suivent leur cœur avec courage. Elle se tourna vers Khaled. Toi, en revanche, tu as choisi de laisser l'orgueil et la colère guider tes actions. Les dieux ne voient pas d'un bon œil ceux qui cherchent à nuire à autrui pour leur propre profit. Fais demi-tour, Khaled, ou tu subiras les conséquences de ton arrogance. Le visage de Khaled se tordit de colère, mais quelque chose dans la présence de Zoé sembla le retenir. Il recula d'un pas, ses hommes semblant hésitants à l'échange. Un long moment de silence régna, la tension pesante dans l'air. Finalement, Khaled laissa échapper un grognement frustré et se détourna, faisant signe à ses hommes de le suivre. Ce n'est pas fini, murmura-t-il sombrement en disparaissant dans la forêt. Dès que Khaled fut hors de vue, Zora expira, la tension s'évaporant de son corps. Elle se tourna vers Romy, le cœur toujours battant, mais empli de soulagement. Romy la serra contre elle, la serrant contre elle comme pour la protéger de la peur qui les avait toutes deux saisies. Zoé s'avança, sa présence toujours sereine et puissante. Tu as fait le bon choix, Zara, dit-elle doucement. Mais ton voyage est loin d'être terminé. D'autres épreuves t'attendent, d'autres choix te attendent. Mais souviens-toi de ceci, tant que ton amour reste sincère, tu trouveras la force d'affronter tout ce qui arrive. Zara hocha la tête, résolue. Merci, Zé. Je ne sais pas ce que nous aurions fait sans toi. La vieille femme sourit gentiment. Ce n'est pas moi qui t'ai aidé, mon enfant. Ce sont les dieux qui veillent sur ceux qui marchent avec amour et honneur. Sur ces mots, Zé se retourna et commença à s'éloigner, sa silhouette disparaissant lentement dans la forêt tandis que la lumière autour d'elle baissait. Zara et Romy restèrent debout, l'observant disparaître dans la nuit. Même si le danger n'était pas totalement écarté, ils savaient désormais que leur amour avait été mis à l'épreuve et qu'il avait perduré. Au fil des jours, Zara et Romy poursuivirent leur voyage, laissant derrière elles le village et les ombres de leur passé. Elles s'envolèrent vers des terres lointaines, où personne ne connaissait leur nom, et où elles pourraient construire une nouvelle vie ensemble. Le chemin fut long et difficile, mais leur amour leur donna la force de tenir bon. Les parents de Zara écrivirent une lettre touchante. Ils disaient, « Nous sommes très heureux que tu aies épousé la personne de ton choix et que tu sois heureuse. S'il vous plaît, pardonnez-nous pour ce que nous vous avons fait. » Un jour, après des mois d'errance, ils arrivèrent à une vallée paisible nichée entre deux montagnes. Une rivière limpide coulait à travers le pays, et l'air était empli du parfum des fleurs sauvages. C'était un endroit épargné par les conflits du monde, un endroit où ils pouvaient enfin se reposer. Dans cette vallée,
Zara et Romy construisirent de leurs propres mains une petite maison. La maison était simple, mais elle était remplie d'amour. Ils plantèrent un jardin, élevèrent des animaux et se construisirent une vie loin des attentes du passé. Les années passèrent, et l'amour de Zara et Romy ne fit que grandir. Ils accueillirent des enfants et leur maison devint un lieu de rire et de joie. La vallée résonnait des sons de leur famille, et l'amour qu'ils partageaient devint un héritage qui serait transmis aux générations futures. Malgré de nombreuses difficultés, Zara et Romy savaient qu'elles avaient fait le bon choix. Elles avaient choisi l'amour et, ce faisant, elles avaient trouvé le vrai bonheur. Et tandis qu'ils étaient assis ensemble un soir, à regarder le soleil se coucher sur les montagnes, Zara prit la main de Romy et sourit. « Je suis contente que nous ayons fait ce voyage, dit-elle doucement. »« Moi aussi, » répondit Romy d'une voix pleine d'amour. « Nous avons choisi le chemin de l'amour, et il nous a menés vers une vie que je n'aurais jamais pu imaginer. » Dans le calme de la vallée, entourées par la beauté de la terre qu'elles avaient élue patrie, Zara et Romy savaient qu'elles avaient trouvé ce qu'elles cherchaient depuis toujours, le véritable amour et la liberté de vivre leur vie comme elles l'avaient toujours rêvé. Merci d'avoir regardé ce film. Si vous avez apprécié, abonnez-vous à notre chaîne Contes Africains.